from here. Yeah. Short as it. Otherwise, grand. Saphila nina njani? The grand now. Number one. Long time no see. Yeah, kaloku sizilalini mfundisi sitya imigidi, so yeah injalo but sibuyile ngoku. And ubuye une-look entsha. Yeah, ingxaki ngoku is gonna seem like there's dollar, but you know, gold for gold. No pun intended. Intended, yeah. And yazi kule jeni le ukuyo ndasuke ngithi ungumide miyakhe. I think nami semiyafuna zocela i-lessons kum. Yeah, I think ngamzama ke lessons. Ndicela novulwe wam ukarate kid. Eyibola nto. And speaking of karate kid, namhlanje siphathele i-student food. Yes, yeah, but sizoya kuso later yabo. Number one. So kuwe bendifuna nje sithi go back from i-journey le ukuyo cause ngoku ndisanothi Mr. Miyagi, which means coaching side. Yeah. But before, because I think we had 2 episodes most. Yeah. We had 2 episodes kwi-journey yakho. Eyokuqala was i-journey to essays. Yeah. And then eyesibini i-journey to e-worlds. Yeah. So sayiqala from pha yabo. Yeah. Uba ingaba iseyinto eyenzekayo okanye you are fully into Mr. Miyagi okanye uzawuba ne-fight nje eyokugqibela pha kwi-worlds. Before all the coaching asini le kokuya sasizipost la podcast pakume le challenge ilo athi ndizafuna ifight naye qala ndiseda yikho yebo athi wayeng nasi inatsik break the challenge no ikhona kwezengathi akekho ngoku. But on a serious note, so the first was a journey from me Western Province, and then planning to go to essays. Yeah, it was quite a smooth journey, man. It was not as challenging as I thought it would be. Yeah, but it was a good experience. And then I went to essays, and then I was preparing for e-worlds, and then there were some like technical issues that the visa this, and then America this. So I was supposed to I think he was also part of it. We were supposed to go last year. And then there were a lot of issues around this and that and that and that. They were like, okay. And then later this year, not this year, last year. And then we received, this is a national team and wara. And so technically I was supposed to go this April to e-worlds. I think the countries that were going to be there, Johannes Liwalo, Reunion USA, is it Mozambique? Is it? It's Zonge. But the world, so expect at least basic countries over the globe. Ngapha. But lezi zalapha Africa. Yes. Because the kickboxing is not like karate whereby it's because if you say karate is like every combat sport, it's like karate. So if it's a karate, it's like you get it everywhere. But long story short, man, we were preparing George, like, we're going, and then Kalubona on the group chat, a lot of people we were mangling now. Pull out. Yeah, people are pulling out. And then like now for me, going there, honestly, now growing up, my dream was to be SHM, and that's it. Sure. So we were James Wara was like, on the top. I said, I'm gonna do it, And then again, it was like, people are pulling out, and then I'm looking this club, because most when you go to SHMs, you make friends around, So I was like, I'm doing that, and this team. So I'm not gonna say its significance, man, but out loud. Lahanga man just like hands out Yakuba I was like, okay, colors zifumene. It's not like it's of money colors, uzulani colors ze worlds or what so no. So I was like,
And then on the side, I was busy like with, because you know, I'm a high school teacher. Yeah. But I would coach them. I started 6 years ago, 5 years ago, just the basics, and then obviously, Kiaba as they would go back to the previous podcast. Yeah. Because I think that ne-introduction, because now to viewers zethu as the regular uyi-familiar face yabo. Yeah. Then kubantu who are new yabo bangahamba bayojonga like ezinye i-previous episodes. But nje i-summary nje yoba uyi-kickboxer and ngutitshala but asikayenzi le eyomtitshala. Uthe kwimaki ezintsha apha ndifuna sazanxibe isuti kuleya. Sazanxibe isuti kuleya. So I think kwi-episode elandelayo soba nee-mics noko right because abantu bekhalaza nge-sound yabo, so saqonda uba noko masizame ii-mics kuthi xhaxhe. So but to answer your question, honestly, I don't see myself because really calendar like 30 and above. I can't catch up. So and I don't intend better as students because like we're in the same category. And then like going to your worlds, it's like you must know when it's time like to like hang your gloves like. Yeah, because I feel like I achieved what I wanted to achieve, man. Sure. And I get like more enjoyment from coaching. Like when I coach, like I'm more happy. So me fighting, the only challenge I'm making official with art. It's a whole style tournament. So just tournament. The main card. Exhibition. Umteke bayibona nje yena for sure. In fact ndizawuzama nomsela nje le clip ndimphathele ne-gloves nazo lezinto zokumtrainisa nazo ezela ngabi nayo excuses but going forward adiziboni I want to tone down and then focus on coaching and with coaching I always try to nurture the talent and then see what I can refer them to what gym because I don't want to withhold. Because I'm busy with their food. I just want to see, okay, this is the talent, and then advise right. Go there, and then go there, and then I can just mentor. Because how about we do this like this and that and that and that and that and that. And then I coach mostly like basics. The ones who don't know how to punch, show them basics. And then when I see, you like this, so you want to do this, then I start referring them because of like I don't have it. So coach under i club yakho mos. Stoic. Stoic. And Stoic Strike mos. Stoic logo yakho. Combat. SSC. Boom. SSC Indonesian. Stoic Strike Combat. SSC. Okay. The abbreviation njalo. Sure. Then ke ngoku so in fact even nasebholeni. Because the question into yoba like ndingathi ubuyi-play yabo. What do you mean when the man of the match this Friday? No, so ubuyi-boxer yabo, uyi-boxer then now we are coach yabo so yabo. So la transition okenza usuke nje ndi-assume yabo. Not bonke abantu bayenze yabo ufumanise kubana a-real boxer then ibe yi-coach yabo. Man, because even maybe let's say umzekelo abo Mike Tyson abo Ali so angiboni kuthiwa like bango coach so unless ke bayayenza nje nge-spare time sabo yabo. So kuwe la transition ibinjani usuka from being an active boxer to ubane unika abantu amanzi? I think like isegazini because as you know, like I'm an educator. Like I label myself as an educator, so like I educate everything. It's not like necessarily geography or what life skills. Even if it's boxing, to me it's under the same like umbrella, whether it's like mentoring or what or not.
So I think that's just my main purpose, and like who educator. So it was not a big of a transition. But they are very smart. They are not coaches, they are promoters. They are making a lot of bucks. Because if you're coach, you're not making that much. Yeah. Mayweather, Sure. like they are up there, but so yeah. So ithini role promoter? But they are the ones who are behind these big tournaments. Also benzi fights. Yes, they are the one who promote and all of that. But but they make a lot of money. It's something in Kenya I think, and maybe if I can. And I think it requires a lot of time. That's why most fighters, they leave their jobs and go to Thailand and fight. Or it's like you can't do both. That's why it was easy. I was like, okay, I'm an educator, so let me also coach this. That's why then I also said, like I don't withhold because like it got but it's gonna be too much for me. So I teach basics. Once it's born, but okay, now they have it. Then what I would do is like, okay, how about you, Uyepa, or how about Uyepa, how about Uyepa, and then you get those about to attach to. But I know it's fine, and then they stay, and then they would help me to coach. Easy because the issue now is the time. And it's like so. Uzawuthi ke izawuyeka ngiqonde xa sijoga isimo somnotho eMzantsi bahlale ngapha and then nje lena ndizame and then so far so good so and sum it up because andikufuni wena namhlanje njalo lo uyabona le story mos so ndikatya unhealthy mna no i-Stoic Club like ikhula kakuhle and ifumane kakuhle. So i-Stoic Club it is basically that creator apho ndifundisa khona so sijimela pha esikolweni. I also opened it apho ndihlala khona eWatergate, but there was a lot of interest but because I'll send you a clip. I had a full hall and then I was given a new hall. But again, it goes back to time constraints. So now I do it as a developmental program for kids. Because in high school, what do? We only acknowledge the academic ones. And then we forget the sport ones. So I was like, okay, let me create a safe space for these ones that are good in sport, and then I nurture them. So I coach a school in using the school hall, and then I won't lie, his school, they support me with the equipment. I have the equipment. The only thing I don't have at the moment is earring. It wasn't been So the club is going good. It's going great. It's going good. Okay. No, liphelile kwixesha andifuni. Good luck kwiclub yakho and coaching journey yakho. Mabulibalo athi izaba last fight yami leyo. Umjonge apha. Le camera iqele apha athi do the honors yabo lo gold lona lo gold ngizamsusa mhla wathatha igold yami sazilwela zonke eza gold zami nginike zona. Izaba last fight yami leyo. Sure. Signing out. Makuze ukhothe. Chamber strong. Otherwise, great now. The mag. Unjongo. Does it ngicela ujonge pha uba ayizugquma na? Akho ndawo kungathiwa. Yeah, no, it's standard, yeah. Sure, Otherwise, ugrade. Great now. So, ngobe sipreparation episode yabo coach wakho Mr. Miyako ngixelela uba noma ukhona umuntu ongathi yabo because yena uthi uyazixhoma igloves yabo uzinikela kuni yabo so for wena ndifuna like esports ezininzi yabo so why you decide ujoina like i-boxing? Okay, so lento yaqala kwa grade 9 2 so one classmates has any gloves, boxing gloves. Sure. Then there's my neighbor. Yeah. Then
kaba khona ikhoyo singabantwana manje sisathanda udlala ingakadlalwa Yeah. but then ngamlokha out la mntu then ukathawa okay ngabuza bandidlala na i-boxing na Yeah. ngaxoxa ngathi ewe Yeah. but then kuthiwa ya labona abantswembu but then I thought okay if nitswembu and ngidlali bekusaba ningayidlala so uqoqala kwami oku yo sangiphindile So grade 9 noba ibingomba unyaka 2022 2022 shilo kanene yeah. So just nje i-full name noba uhlala phi? okay igama lona nguKhotso Kobudwana uhlala eCrossroads kwangoku eVeza So sure. Uhlala kalapha mna. Uhlala kalapha. No, so uthi uqala ngo-2022 ne. So 2022 to ngoku yi-4 years. 4 years Usefeli inyumo. Ngisemtsha but uyabanoka abantu and uyabona uyabona lapho strong now. So it's actually it's not like ubuye wathi no man ndifuna uya boxing straight ibi by chance yabo of which ibilo exposure yakho yabo then piti wanoka umuntu out yabo then what decide yongoku ukujoin yabo. So how decide ujoin yongoku like uyapi ngaba ujoina le club if ibi club le ibikunike as clubs like uqala njani? Yeah. Okay, bengihlala eGauteng ukusenzeka lento. Sure. But then ngoDecember ndaza apha eKapa. Yeah. But then ikhona igym elapha kuthi eKasiholweni, drive. Yeah. And then ngokuphana bekhona lo tamkhulu bepha bemona bandikhona khama back phana bethi boxing. Yeah. But ikhona igym anondirecommendela yona kickboxing. Sisemba mana ithanda. Sure. But then mhlambi for 3 months ndisemtshe eKapa njani akusuka kwezinto ezintsha ihokapepu amantombazana zonke zazinto. So ngikhabe nizulisa le boxing for mhlambi 3 months nawe busy busy iyo singabantwana ngosanda chaya okapepu zonke izinto. Yeah. But then ndazibuza manje like lento ndiyenzayo izanisapi. Sure. Because obviously bengayithandi but ke be peer pressure and stuff. Yeah. And then ke ngoku ndaphela ndinike chance bandiye phana ndafika phana ngiyabona igym ngiyabona okay ndayithanda environment lapho because wonke umuntu bayasebenzisana. Yeah. And ayikho la nto le ba like ba umuntu ongcono kunawe uzama umhlisa phansi uzama usebenza uimprove but then let's sena kanjalo isport naphela ngijima apha kula gym Iphi gym? lapha eKFC. So apha eJunction. Yeah. Oh. Yazi but I'm sure akadibana umaster akazange avela ku camera. Ndine friend ne ibike ya gym apha yawo. So ukujima kwayo I think I'm sure man ujime for 2 okanye 3 months or so. Ithi hey niyangula. Ithi niyangula ba. Hayo inzima into boxing ngadlala ngilomde boxing sidlala boxing siyaphila impilo Even if umuntu like usefeli new niyabetha nje straight but aqhubeka kuba ngubani mina alobethu umuntu omsha because anento ne-prove apha because umthanda ngifundisa but then bakhona abane pride and ayonto into leyo and support guys Sure. then iyeke ngabetha abantu abasha manje. So okay waqala ke ngokele boxing ne then zeziphi like izinto onothi let's say umzekelo ngo-2022 ne ubungazazi about boxing then xa ufika phaa kwi-gym waqonda ba okay ezinto ezi like ziyakunceda in terms of ukhula kwi-career yakho. Okay, first of all uba ucinga namandla awunawo ngayizama iboxing because nami nemali uba okay once nanomsindo ingathi ngigoku nje transformer ndibethe wonke umuntu. Sure. Iboxing akwazi uba nomsindo uhambulishwe still so iboxing ifundisa uba na ipride nomsindo engayibika ecaleni ube nguwe ube calm ube focused. Yeah. Yabo because bayanqama uzobethakala. So because nyani ngoku like iya contradicta into enzekayo kwi-street fight yabo xa kuyiwa nje aphandle xa kuliwa phandle lunamandla like kufumanise kune-anger iba ngulo who tends to win i-fight yabo but kwi-boxing uthi kwi-boxing umuntu onengqondo kuyewina i-fight noba akanamandla lo bayakwanisebenzisa ingqondo uzazona zonke i-fight. So i-defense straight. Defense obviously ne-offense but then if funeke ne-offense yabalekeza i-defense bawubhalile ke-offense naku-defense ubhalile then uzoyiwina i-boxing but ke uba wena ubale nge-offense qha ufuna ngomsindo
then akhotheme ngizobetha ukoko. Yeah. That's why I met when That's why So ngoku usithi ulapha eCrive ne, I think you mentioned boxing kunye ne-kickboxing yabo. So xa uyapha kula gym wenza zoyi-2 okanye wenza iyi-1? I-gym lena igym kickboxing ne-boxing so zoyi-2. Yeah. Then kwi-tournaments xa siya phakathi kula team iyi-1 bakhona abalwa i-boxing bakhona abalwa i-kickboxing. So Okay. kuzo zoyi-2. Yeah. Boxing and kickboxing. So kumuntu ongayaziyo ungazohlula njani, like intoni umahluko between the two? I-boxing yona usebenzisa amanqindi qha yabo, and ngoku i-strategy asifani. Then kwi-kickboxing usebenzisa i-kicks namadolo but Yeah. namanqindi yabo, then zikhona izinto okwazi uyizina kwi-kickboxing okwazi uyizina kwi-boxing. Okay. Into ezifana mhlawumbe ikhona into spinning back fist. Uzayibona i-clip uzayifaka ukudla i-boxing akwazi yenza nawe kodwa kwi-kickboxing akwazi yenza. Yeah. But otherwise it's fun all in all, but it's just like ezinto ezininzi ezi-basics. Yeah. So i-boxing yona it's fully on i-fists only. Yeah, Yeah. ukwazi usebenzisa i-elbow or whatever, but kickboxing yona. Yakwazi i-kickboxing ayisebenzisi elbow i-muay thai leyo, but the kickboxing uyakhaba afaka amadolo Sure. namanqindi yabo. Yeah. Then wena between the two yeyiphi oqonda noko uyayithanda yeah, because ukhona mahluko between koyithanda then bekhona Uba good kuyo. ibe good kuyo yabo. So ndifuna koyithandayo plus no good kuyo. Ndithanda i-kickboxing. Yeah. The good kickboxing, but I feel like ndingcono no coach waqalela ndingcono kwi-kickboxing. Okay, masibuze coach uthini I'll tell you kickboxing. kwi-kickboxing more than boxing? Yeah. Well, I'll tell you kickboxing, yeah. Uyayibetha le karate? No, Is it style blender? yeah. Is it style blender? Mixa yonke into Fluids. Oh. So cool. Then kwi-fight zakho you've done both most. Yeah. And utemos you prefer kickboxing and nawe good kuyo so. Hi. Then imali so besiphakla gym. So phakla gym ke ngoku wafumana ezi new skills yabo. Then in terms of ukulwa like i-fights ezizenu ibinini eyokuqala yakho? Fight time engi-26 ka-August 26 August 2023. 2023 ne. And ndaluza nge-knockout second round. But yeah, nge-knockout like usually knockouts zandidiniwe nda-give up. Oh. Bawubona ngomsindi wathi usebenza lona. Yeah. But then in the fight I feel like yayangifundisa uba okay i-emotions xa uqosenimbi ecaleni ukusebenzisa nje ingqondo. Then as long as if I feel like into ejimini usebenze kakhulu then izawuvela eringini obviously. So from then ndaxa usebenza kakhulu nda-improve naxa uwin match. Yeah. Then kamnandi. Yeah. I-rounds zenu kanene zila 2 minutes. A 2 minutes round. 2 minutes round. But bangathi 2 hours of fight. But it's about 3 rounds 2 minutes. Yeah. Yeah, So the first fight yakho ibi kickboxing okanye boxing? Be kickboxing. Kickboxing. Yeah. Then wahambliswa straight. I'm straight. Then how do you build the strength? Because like umcha yabo uyaqala and unokwe out yabo. So how do you build the strength so ba uye kwenye fight? Okay. Yabo because abanye abantu they give up. Yeah, and I feel like it depends on i-gym yakho ne-coach bakho ne-teammates yakho, like your inner circle basically. Sure. Because bakhona abantu umuntu abethe nje kayi-1 but Yeah. then ichomi zakhe zimhleke then I lose i-confidence but i-teammates zanisupport amaxa okay yenzeka leyo asibuzi siyafunda like Sure. we don't lose we learn. And then ndathatha le-energy ndayi-aplya ndaqalisa ujima kakhulu no-coach bami banixesa okay uluze ngenxa yesitho esithile then ndalungisa lo mistake nenzileyo then ndangcono kanje. Yeah. Then i-first win yakho ngoku ibiyi follow up match okanye ikhe waphinda watratsha. Okay, lento andixela ibandle. After that, obviously, it's pretty fast. Sure. So I think I lost. I think like that. Lanyaka 6 zone match I lose Lanyaka basically. Then the following year, Yeah. again I lose the match. Yeah. Then you go. That click I know about man. Okay, as match is loser. Ngenxa yenhlambi emistake encinci. Yeah. So if I so mistake, so something clicked. Then ever since then, I'm like to this day, like Yeah. that was like 3 years ago. I'm gonna lose to this day. Shit. Boxing, kickboxing, yabo.
So I feel like that not like there's a moment there's a mistakes there's a losing zanceda taba ngumnini ngoyena namhlanje. Yeah, because to hone a skill, it takes time. And ufumanise kuba it's one thing uba netalente ne, yeah, but ke ngoku uba nesi skill soba ubethwe then uphinde ubuye, yabo, uphinde uflope uphinde ubuye, yabo. So if unalo drive leyo, yabo, like there's no ceiling for it, because even if ungayolwa nabani uzakubetha but uzaphinda ubuye at some point, uzambetha, yabo. So if unaso nyani eso skill eso and just practice, akho ceiling for it. Akho ceiling for it. And as ke la coach wakho yena nje basibekele ngopaki ceiling. Yabo. Okay, so from S5 zakho awukayiqali i-boxing like in terms of image okanye usenda zoyi2? I-boxing ndayenza then afumana ibhanti last year. Angabetha for ila band by the way that relinquisha due to izizathu ningasithetha ngazo namhlanje. Sure. But ke yeah ngawina ibhanti but then ofuneka ndibekile I think a few months later because umna nalo club leyo kanye nalo promotion asingavani kwizinto ezithile, so lapho singabeka ibhanti ajoin ezinye indawo. Yazi esi story sakho icacile ngoba kuzo zonke ezi ngathi sporting codes or industry or whatever zosoloko zikhona ezo complications, ezo complications, whether kusemculweni balwe nge-royalties, yabo, then nangapha into eyi-one, because maybe it's because i-boxing ayikho that exposed to thina kuso into zenu zenza nje pha ecaleni. Bamnyama i-boxing kwala phekasi i-boxing ayendi like bayothuka abantu like izinto zezi abantu abamhlophe yabo kanye abantu bangapha. So I feel like lelo ndifuna like ndiphumelele mina sizobonisa umntana lapha ekhasi noba mhlambi ufuna yenze leyo but ya doubt ngenxa ye situation kanye environment ukubukele mina moment story sami then nawe uzame nje ube bengcono ungadevelop nje ngenxa yesizathu. So sure. I know uphethe champ apha. Uphethe champ. Alikuwa iwani la bandi ile ngazi maminzi. Ni Western Cape champ, Cape Town champ, then boxing champ, then benza my world champ but ke izizathu again. But ke kodwa zikhona izininzi ne cup ne medals but ke asibali. Lost out. Shit. No man. Like with talent ne, and then also nendlela othetha ngayo like unendlela eyothetha yabo no explainer ne journey yakho yabo, and also awungomntu who backs down nje quick yabo, and with ezo qualities ezo yabo I think nyani yabo esibabe nisitsho ba i-ceiling for wena ayikho yabo. So man phume nje apha ecaleni kwi-boxing mos kubakho eza soundtracks yabo, ingaba unazo ezakho? Okay, last year besenze ngoma kaMaglado Boy Running Off the Bulls, but this time since like ndindoda yomsuthu ngoku ufaka ngoma like ngoma zabesuthu ngabisho bangiphi ngoma. So xa ndifumene mhlawumbe senze leyo ngoma leyo. So uyikhethe njani leyo kuqala kani? Ndikhethe first of all because ngumsuthu and ingoma yesuthu leya, then ndathanda ne-intro yayo. Plus negama lami libizwa ngu-El Bendito, which is like the blessed one. Sure. Ke ngoku I feel like yonke lento iyadibana kanje la ngoma, like la ngoma iyenika i-energy ba okay yolwa ngoku. So ndacinga okay masenze yona since like ndine-connection nayo somewhat. No, so iyakuprepha nje strong. Andaye ndibuze yakho action song is the one leyo oyidlalileyo ngena umaskadi. Ngene kwenza amagcokama. So yeah, national anthem. Okay, no masithethe nge-experience yakho unokwa out yabo ifila njani lawe? Since I feel like ndingumuntu like I'm different yabo. Obviously kwakubuhlungu that time, but then kwaba lula for nobody to switch on okay and knock out, but at least can't knock out because of bendingakhona to improve, but because of mistakes yakho. So
But knockout ayini mnandi because ibuhlungu manyana, not just physically but like emotionally, because ebusuku before ulale as a fighter then xa uwinile naxa uluzile uzocina la fight leya then yo babe nenzi kanje nakanje nakanje. So I feel like la knockout lena ayibuhlungu then, but then I feel like into bendiyidinga ukuze ndikwazi bangcono. Okay. So yeah, I think indlela enswembu eyojonga ngayo like learning curves, because andifuni ithi zi-failures so fumaniseke ubana uthi no, even though ibi-flop but ubuyidinga so that uzokwazi ufunda yabo. And hence ngoku ungathi une-winning streak ithini ithini le winning streak yakho? Is it 10? Nah, 30 plus. 30 plus. Like kickboxing, boxing, tatami. Awuna competition was that? Nah, asekho ngo. Ngifuna ukuya ku-world champs, mhlawumbe ngifumana i-challenge entsha apho, because apha South Africa hayi clockile. Reunion Mhlawumbe i-reunion yabo. So fighters ase-reunion noba ngoba if like you feel like uku 63 kg, 67 kg ndikhona, just hit me up then sota londo. Isukile nyani. That's why they escape. I'm like, my time is you now. And it's actually chill boxing come cause ndivalendela le uthatha ngayo. So kani andiyani uba face off kanye ntoni, but xa nizolwa yabo fumanise kubana niya kwi-weight and then nijongane kuso yabo. So ezaa zinto zoba ningqubane nithukane like zireli nyani okanye bayayibaxa ngapha. Zizinto ezikhoyo ezo kwi-boxing le ngamadoda abanengxaki yabo. Kanje but mna andiboni nidya laa nto masizawulwa, so atela uba sirespekthane because isport asizondana apha sonke singabantu, wonke umntu unesizathu sokulwa, sonke sifuna imali. But then I feel like suthatha into zakho uzenza phaa kum because uzawuqabana. If like unirespecta bawuze ngento emdaka nanduze ngento emdaka then beyiloo nto sixabane qha. Kodwa nisapoti mna otherwise lana, because abanye you'd find uba baye bacreate lo persona kuso to for abantu you gain attention. Yes, and also nokucaphukisa wena fighter yabo. Ufumanise kubana uzawukubreaka yabo, then ke ngoku ungabikho composed, ube ne-anger. Ufumanise kubana ke ngoku so awuzange wafumana like i-fighter apho ufumanise kubana izama lo technique like iyakuprovoke and straight. I don't think so. I feel like ngingamdulwa ndanquma like xa mna ndathanda so abantu bayaleyika umuntu ostoti kanye umuntu like wrong mhlawumbe. So amfana ndibe nayo loo nto, andiqomba rekena nayo. So le winning streak yakho uthi 30 like plus 30 so more than 30. Banu celebrate. Nah, bengizawucela i-challenge. iphathele ukuloroko namhlanje. Because now I thought like uniphathela maybe umuntu osafundayo but say well established and ufumanise ukuba unale winning streak yakho and andinokwazi ucela i-challenge. Zakuzamele i-challenge xa ubhizi wena no-athi nam ecaleni. yabo sesine-main event ne-co-main event. Shit. Okay, then ke ngoku imali, so uthi i-ultimate goal yakho yabo ufuna uya kwi-wealth. Okay, mna ndine-short term goal, medium term goal, then long term goal. Okay. I-short term goal yam uba kulo nyaka nje ndithathe iimatches ezibalulekileyo, eventually ndiwine ibhandi again. Then ngoku i-medium term goal yam uba ndirepresente South Africa kwi-world champs. Sure. Then ngoku i-long term goal uba ndibe i-UFC champion ngoku. Flip. Ufuna uyoba ngo-Adesanya ba. Ubuyisela bhani lam ke sango-2 place. Sorry. Ela bhani lam sango-2 place. Awuyoyiki i-UFC? Likhona uyoyika obvious, but then I feel like fear means to face something and overcome it. Like face everything and rise. Fear kungleyo. So like excited because if I feel like yanginceda uba ndi-improve because then
if nikwazi uyibhitha laa nto backstage then obviously ndizakubetha emeshini bandikwazi uzuwina mna because challenge yami inkulu Yeah. obviously ndizakwazi ubetha nabo sinje That's true because nyani ufumanise ukuba ii-battles ezininzi umntu azifayisayo ziwithin yabo if you conquer ezo ezinye hayi kubala lo yeah then imali i-UFC i-kickboxing okanye inento extra i-UFC MMA which means like uyakwazi umtake down umuntu yeah uyakwazi umkhaba uyakwazi umethe ingqiniba uyakwazi faka amadolo uyakwazi umqwitsha umchoker like yabo yeah like i-UFC like it's more rounded because almost yonke into yeah yeah then ke ngoku like unayo indawo apho ufumanise ukuba uyipractice khona and ingabe khona phofu apha eMzantsi i-UFC okanye oh no ikhona mimi yapha Cape Town Ah. ke bendinayo i-gym but then ikwenzeke izinto saphatha ways so ndaqomba okay unyaka manje improve i-boxing yami kickboxing yami then sibone impilo ezanibekayo and to switch from AZZ2 to i-MMA ucinga noko izaba lutshintsho nje oluncinci oh nanqoma ziba because MMA then kukho into ekuthiwa yi-wrestling yabo and go especially by iqela Oh, yeah. so I feel like ingayile challenge yami kodwa still if wamanam na noba ulandoni if wamanam awuzophuma lo fight sa walk up of zalala for sure so I feel like ndinala edge and ke ngoku ewe mani ndicinga njalo phaa kwi-MMA you find uba abantu bayaspecialize in terms of i-fighting technique yabo ufumanise ukuba so wena ke ngoku xa sowungena kuyo like isesiphi istyle oqonda uba no man singa-good for wena mna ndifuna like ustriker like since ndikhole kickboxing yabo so Yeah. ngumntu othanda ukuma like andithanda uwrestlisha nje mna ngeenyawo xa ndikuvuthela amancane nee-kicks zabo so more like u-adesanya izindlela alisana ubethe za kick zakhe sure then ke ngoku yeah maybe ingangadisanye like ngobani abantu like that you look up to okay ngoku zandiqala 2022 yangikhona McGregor but then wenza izinto waphila watshintsha I feel like tshintshwe imali but then as ba ukhule as umuntu uba exposed kwi-sport uzofumana abanye abantu orelate kubo Yeah. uCharles Oliveira uJohn Jones uMighty Mouse uGeorge St Pierre sure baninzi uMax Holloway yabo so mna I feel like andingani ngumuntu olanduka umuntu oyi-one Yeah. ndine inspirations ezininzi yeah then thathe loo nto ithile kulowo mntu ndiyifake kum Sure. loo nto ithile kulowo mntu ndiyifake kum yeah so like it's a sport it's great yeah soba nje from bonke nje abantu lezi ndlela zithatha ndisifake kum then like improve kanje yeah masiye kwi-preparation yakho for i-fights uzo yabo so ithini like because andikho exposed kangako in terms of i-boxing yabo so ufumana ixesha elingakanani to know i-opponent yakho and then how do you prep ke ngokwena okay usually siyaxelela like mhlawumbi 3 weeks before i-fight ba okay ngemini sine-fight yeah so funeka ukhathe i-weight which is funeka udayethe then mhlawumbi unyuse i-intensity yogym uzokwazi ulose i-weight fast yeah but then since like sikwi-amateurs ngoku sometimes fumanisa uba i-opponent yakho awuyazi until ingene eringini yabo so mna ndinalala uba noba ngibani yiloo ndijime enzima like ndazinikezela kuyo yonke nto bendiyenze for the fight yeah awunokwazi umbetha noba ngubani noba ngowapha nekhathalelanga but babawuzoma icanga uzozoma opposite na uzafuneka uwile yabo so it's not like uprepper for umntu uyaprepper nje for any opponent yabo then noba ngibani umjula phansi qha yo so yeah and uthe ntole i-weight olwangayo ngubani kanene oh mna ngobe ngiqala bengiselwa ku-63 but ngidlule ku-67 ngoku since umzimba yakhulela then ke ngoku imali ikhona enye episode besinayo apha no-Mr. Miyake wakho so i-boxing ne iyayichecka i-weight yabo but ayichecki i-height yabo okay okanye iyayichecka na zange ndaba kwi-height yone but i-weight ayichecke for sure i-weight ayichecka yabo yeah so
awufumaniseki ba ke ngoku inako ukuba unfair, like let's say wena yabo umde yabo i-weight yethu iyalingana yabo, but ke ngoku wena i-height yabo. So ayo something ekufuneka bayijonge le nto leyo, because ndiyakhumbula esithi wayenetsotsi esilwa nayo yabo, and ibingathi nobude kuso, and not by yambetha but yayimsokolisa yabo, because fumaniseka uba yena upuncha down yabo i-opponent, and ke ngoku wena ke ngoku kufuneka ubani ublockana ezo punches ezo yabo. So in terms of i-height, do you think inayo i-effect okanye doesn't matter? Okay, I think dependa kwi-fighting style yakho, but mna for mna abantu abade bayangxaka nami, because funeke like usondelile, then bese kickboxing once wasondela uzofumana idolo, Sure. then uzoba ingxaki leyo. So I feel like i-height iyadlala i-part kwi-fights some way, but then obviously mhlawumbe ne-weight like ubukhulu bakho zonke like yonke into idlala i-part kwi-fight. Then ke ngoku I might be asking for too much for wena, but what do you think maybe is the reason why maybe i-boxing ingazami ukuyijonga le ndaba ye-height yabo? Because kwi-weight bafune uba like ibe yi-weight ethile because of i-disadvantages, like umzekelo if wena ungu-67 then ulwe nomuntu ongu-50 okanye yabo, i-power yakho izoba strong yabo. But ke ngoku the same thing applies when it comes to i-height yabo, omde kunye nomfutshane yabo, ikhona lo disadvantage leyo. So why they overlook loo nto leyo? And I feel like i-weight obviously yakwazi uyinyusa ngokwakho as umuntu, yakwahlisa ngokwakho, but then i-height into natural asikwazi change. So I feel like if like ungathiwa umuntu omde makulwa nomuntu omde, i-fighters noba khona because not zonke sibade. So kuzoba kwi-fights ezimbalwa yabo. So I feel like ungcono ba khetho yini ukwazi utshintsha ngokwakho, because weight akwazi uyihlisa mos baya-direct izawuhla manje. So I feel like isebenza kanje. And then maybe nawo into edibanise ne-weight, like ufumaniseke ukubana abantu abango-60 something yabo, uzawufumaniseka ukubana bakwi-height sort of like close yabo. Balingana. Okay nyani, because nyani ke akuzuliwa yabo. So basuke bayiyeke by chance yabo, and ufumaniseke ukubana abantu abalwayo i-most yabo bakwi-average height, because if umde kakhulu ufumaniseke ukubana like naye akaziboni esilo yabo, because andiyazi maybe uba ingathini ezo reasons ezo, but i-most fighters yabo ziba kule height le yenu so omfutshane kakhulu omde kakhulu abafane babe khona, then somehow it just works out kakuhle. Hayi maske siye ke ngoku ku like co-coach yabo. So ithini i-importance of a-coach yabo, and also uyeke in terms of i-technique but izinto like akuxela zona in terms of i-mindset. Okay apha ndikwenza umzekelo ngo-Mr Miyagi yabo. Mr Miyagi ngucoach wami ewe, but abekwazi unceda ngento ye-geography. Sure. Umsebenzi because sibefuna grade 12 last year. Benijonga kwi-ways of-geography because ufunda i-geography. Sure. So I feel like ucoach yadlala ipart kumuntu as a fighter, but then I feel like outside on a personal level funeka adlale indima, because ucoach wakho nguye mos uzokubona at your weakest and at your strongest yabo. So if yena like uzangena mhlambi uze nge-negative energy, obviously lano izodlala ipart kuwe because exposed kuye kakhulu, because laa mntu ubona everyday, yafana notishala ubona everyday lwana khathi weight naye xa lambile uba ubakhona yonke laa nto. So I feel like ucoach it's more for like ungathi uba ngumfemi ayingutata bayingumama yabo. So I feel like coach ubalulekile kumntu, not just because of the fight, but because of indima edlalayo like outside of the gym. No, I think unyanisile nyani yabo, ucoach can make or break i-career yakho yabo. So having coach or grind yabo, and njengoba usitsho nawe uba not necessarily afocus kwizinto ezinomlo buso yabo, nakwicala eli-personal apho angakwazi ukunceda khona yabo. Then ke ngoku zeziphi like let's say umzekelo izinto oqonda uba like
even if he won man yabo waqonda ba no man after ethethe lento coach yabo uye waqonda ba no ichinjile i-mindset yakho. Oh, yesa nto yenzeke namhlanje ngoku before iqale i-podcast. Ucoach uthe wena abantu bazoku-exploiter yabo and unyanisile uthe wena like if like wena ungumntu and ujonge like if ifeza ofuna ntoni yeah kuloo nto yenzayo because but then ufuneka ube aware like ube bobhen like uvula amehlo because bakhona abantu abazozama uku-exploiter yabona I feel like laa nto itshintshe i-mindset yam towards like indlela ebendiyibona ngayo i-boxing more like i-boxing bendiyibona as i-sport into endiyithandayo but then lestileyo nenze ndiyibona as i-sport but a-business because ngabenefitha imali kula nto ndiyenzayo so yeah la advice like stileyo yatshintsha indlela ndiyibona ngayo i-boxing because ke nyani ke ekugqibeleni yi-career yakho yabo zimba wakho yonke la yabo and ke ngoku you have to take care of into ezokutyisa and ujonge nabantu aba-around wena because nyani abanye abantu bakubona as paycheck yabo ngoba yabo sizawutya apha no masike siyipake nje i-boxing. So outside of boxing zeziphi ezinye izinto like ozenzayo? I was looking to ngafuna u-actor yabo kanye ndiyenza into yenzayo mhlawumbe ndizama podcast sure but then nezinye izinto actor podcast ntoni no bengifuna nokwenza i-business management esikolweni mhlawumbe ngivula i-business yami like in the long run zininzi izinto andizimisa kwi-boxing qha but i-boxing into endiyithandayo but then I'm open to ezinye izinto ezinondifakela imali. So apha acting uqonda noko like unsempo okanye yinto nje uqonda uzawuchitha ixesha ngayo? Anoxalela nomntana because zange ndayenza i-acting zange nda-actor but ke into nje ingase ndizame uzama uyi-explore mhlawumbe ngafumana lo thuba and ikhona I think is it the last episode no maybe 2 episodes besino ikhona i-Hotman Sisonke Msweli yabo uyi-modeler yabo and ukwasona stand double yabo and uya-actor no-actor so yabo because yena I think no I don't think ebechilo so wayesuka ejimini yabo then kwaza i-friend imbuza uba no man ngalo mzimba wakho like yintoni oyenzayo yabo ebesithi yena no ayikho yabo into ayenzayo nje qha yena because ebesescan yabo so uyafunda then ajime alale akho nto ayisebenzisayo yabo no wam-advise uba no makazame i-modeling yabo then from i-modeling ke ngoku wafumana ii-connections wangena into acting wangena into i-stunt double yabo then nakwezinye ukwi-actor because I think ngoku uyashuta ngoku uShaka Ilembe nice. So one abanye abantu abakhona baya so nawe ndiyakubona uphapha so nyani yabo ungazi explore yabo ezi options ezi yabo and then leyo actor no stand double so yabo ungazenza kakhulu yabo because ku-martial art wenza yonke lento le yabo so yabo ungazama yabo then imaki yo the pity ezi belts zakho yabo asekho and andiyazi kanjani into le so and andifuni number singene deep kuyo so yabo but ingaba like likhona ibelt like ozalwela okanye olijongileyo ndisho uba ndingafumana i-chance uba ndilwela ibhanti but then it's not a matter of if, it's a matter of when because elaa bhanti la ndilithathiweyo ndingafumana i-chance maphinde ndililwele kwalona but then andifuni lona ngoku because bendinalo ndizawuthini ndifuna ibhanti elitsha ndifuna i-challenge entsha yabo so ndijonge nje into ezikhoyo like ndibukele i-competition kwangoku because amabhanti ngawagcina nina nje so nethemba mhlawumbe maybe late this year ndizobe number banayi-2 at least so into yamabhanti like awulithatha ibele lakho le-rotate ibhanti akhona ngowathathayo ibele lakho but then obviously uba ubethiwe liyahamba ibhanti okay so liya-rotate and straight as long as
ungekabethwa liyahlala kuwe but xa ufumene i-challenge ke ngoku liyathathwa ibhandi lakho bawubethile bawubethiwe Kakuze xa ulahlele kuyekuthweni. xa ulahlile nani ibhandi andanoyazi shem andazi mhlawumbe ngifumane lisha ngosho because ndine-mixed feelings about le nto le yamabhandi akwi-boxing because ezinye iziport like if uwine icup yabo uthatha icup uyiframe phaa ubeke yabo Yes. but ke ngoku kwi-boxing unalo immediately wenza nje flop eyi-1 liyathathwa yabo so i-right in terms of ucreate i-competition because ufumaniseke ubana like ibhandi eli-rotatayo yabo and umntu axele ubana no elaa bhandi libhandi lam eliya yabo alithathe yabo so iyenza i-competition ibe ntswempu ka-grand yabo but for wena ke ngoku kumnandi i-empty ewe so ithini wena i-feelings zakho when it comes to amabhandi okay kwi-organization ezinkulu ezifana ne-UFC One Championship zonke zinto amabhandi maninzi phaa so uyakwazi mhlawumbe ulwini ibhandi then uluze zibana libhandi kuthiwa yi-replica yelo bhandi so senalo but ibhandi lamanyani liyarotate lona so bakwenzela i-clone yeah if like ibinjena nakwi-amateur mhlawumbe I feel like bekuzoba ngcono because nayo into ebonisa uba yabo so yeah kodwa akho mnandi as an amateur uba ibhandi mhlawumbe ubonalo for 2 years mhlawumbe ibhandi ihleli ekamereni yakho mhlawumbe wenza lo flop i-1 wabethwa kanye wahamba mhlawumbe yabo then ithatha ibhandi lakho after 2 years akho right lona so I think enoba nice yoba kuthiwe maybe if ulidifende kayi-5 then uzaligcina if ulidifende kayi-5 uligcine then ke ngoku benze linye bona because nyhani le nto le i-trophy cabinet yakho akho right lona yo yane undixelele ngee-plans zakho because ngoku uthi like awuna upcoming fight yabo usapholile nje usabukele nje fight bento izolo engathi ngebhalaza kanye yazi abantu like babhizi ngevalaza wena uyobetha abantu yo I'm in love with the sport yabona silence sport so i-Valentine's yami now like if mhlawumbe nibe i-choice ba ndikhetha ukwenza ntoni benze kwenza loo nto benze izolo because ndim lo ndikwazi uba free phana into endiyithandayo so I feel like it'll be perfect mina izolo kum sure yabona futhi benganamali yosipenda for amantombazana so no man I think ndigqibile ngoku but before sigqibe ndifuna ufaka uMr Miyaki kwisport noba ungasondela nje phaa kulaa camera leya like noba ume nje phaa uzawuthetha nje sesisama nje apho so no awuzuvela nobe zithi even if awuvelanga yawo so i-boxing okanye i-kickboxing wena uyiqale fairly late mos. Yeah, so what happened with me, I started with Taekwondo, which is the art of kicking, and I did it for a lot of years. Then there was a point where I like, bora ledo, it didn't win papa because, and then you go, if you are me, city, no Josh. It's the one that is linked with Nantsika and then with the junction. And then started introducing. I was like, hey, Gali almost is a thing. But boxing, I was never interested because of basics and the ground. Yeah, it was from Taekwondo. So I love kicking. Like I love kicking and spinning. No. Yeah. In terms of age, like kufumanise kubana ulwa eringini uqale a bit older than Ukhots almost when. Yeah, because I think Ukhots they were very fortunate because Tinekazi that there were those opportunities. I think I was over 18 like when I started. Now uqale esemncane so. I had to go to the other side of the suburbs to be exposed. I was like, so there's this, there's that.
I don't need to focus on the disc. I can, you know. So and then born like boom, you can imagine grade 9. Whoa. Yes, yeah. So unako ukuba fortunate yabo. So yintoni like maybe lo mazi angolomxela wona uba like ufortunate, and it's not like we touch up for granted, but for yena to break le ceiling uzibekele yona wena yabo ungathi like kufuneka enze kanjani? Yeah, so like your as you grow old, you're not gonna stay young forever. As you grow old, like the speed you have, the power you have, the talent you have is gonna wear out. So you need to think, okay, what's gonna be the backup plan. So go grab all the opportunities and don't stay on the same boat. Go that thing that is called the allegory of the cave, whereby you stay in a cave because you're scared of going out there because the brightness is gonna So go out there. It's gonna be socially challenging and it's gonna be scary, but put yourself out there because trust me, there will come a day whereby you can't fight anymore. You need now, but like you need to. So while you started early, grab all the opportunities. You want to do MMA, boxing, go overseas. Because the whole time it comes, I can go into a ring and fight. But you see, so while you started early, go for all the opportunities and grab all of them, and then so that you don't get to have regrets. But yazi, and then you got team. So that's my advice. But go for everything. There's nothing more and my head. Otherwise, no man. And good luck to the career and hopefully uzawuachieve zonke plans zakho. Ngifisela into enhle uqhubekeke khona nethando lenzayo. And guys, ngicela subscribe, comment, like yabo. Big old booty,